Turang ras senina bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, selamat wari Minggu man banta kerina, man banta si i rumah nari, bage pe man banta si lit i bas gedung gereja enda. Gundari masuk kita ku bas persikapen kebaktin, guna sede mari kita pusatken pemikiren bage pe pusuh peratenta ngadap Tuhan. Ras sipuji Tuhan i bas kitab ende-endenta i bas 425 ayatna si pemena. Adi ras Jesus malem naring pusuhta, iperdiatekenNa me kita ban kelengNa. Amin gia jumpa erbage percuban, la kap itadingkenNa kita isampatiNa. Malem me ate, je kita pe dat dame, ras keriahen ukur, bene me kebiaren, tading me keguluten, berat jadi menahan, pusuh pe jadi salah. Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Turang ras senina, momota enggo i-share sekretariat ku bas WA group. Jadi jenda enggo lengkap kerina, saja lit piga-piga jenda momo si ralat bage pe itambahi. Si pertama lebe i bas PA Moria Gabungen, i bas momo si tertulis emkapken tuan rumah Moria sektor 3, enda iralat seharusna Moria sektor 4. Bage pe nomor 5 ralat momo si lewat, PJJ sektor 4, kolekte tertulis 160.000, seharusna 180.000. Bage pe momo tambahen kerna musyawarah sidi jemaat. Enda persinget saja. Jadi ilaksanaken i bas tanggal 10 bulan 4 tahun 2022, ibenaken jam 13. Enda me momo ralat bage pe tambahen. Bujur. Gundari masuk kita ku bas kata penaruh. Turang ras senina, minggu enda kita bengket ku bas Minggu Pasion peenemken, e me Minggu Judika, si mabai kita ngangka kerna keadilen Dibata. I bas kinata kegeluhenta megati kal siidah terjadi kinilaadilen. I bas si e megati lanai sieteh ku ja ingan ngadu guna ndarami serpang pulah. Meremang kal sukat-sukat keadilen ras kebujuren i bas doni enda, janah banci jadi kita pe mekatep ikut ndalanken kinilaadilen i bas kegeluhenta, subuk i bas jabu, gereja, ras masyarakat. Tuhu labo ngasup manusia mereken si la lit i bas ia, labo kita ngasup ndalanken keadilen adi la kita nggeluh i bas keadilen Dibata. E maka arah Minggu Judika enda ibabai kita nggejap ras nggeluh i bas keadilen Dibata, seh maka kita pe ngasup nggeluh i bas ndalanken kebenaren ras keadilen Dibata. Perpulungen iundang kami tedis. Mari sipuji ka Tuhan alu rende i bas Kitab Ende-enden 425 ayatna si peduaken. Adi ras Jesus sedamena ukurta, iberena kepentaren idur kuasana. ras ialoken katana. Malem ate je kita beda dame ras keriahen ukur, bene me kebiaren, tading me keguluten, merat jadi menahan, pusuh pe jadi salam. Bengket kita ku votum salam. I bas gelar Dibata Bapa si adil ras bujur, AnakNa Yesus Kristus si ncidahken geluh adil ras bujur, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngajari pusuhta adil ras bujur. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Ia itulak dingen igombangi, igengkenna kiniseran ras si mesui. Ciga ate kalak ngenehen ia, la iergaken, la lit si mperdiatekenca. Jesaya 53 ayat 3. Sipuji Tuhan i bas kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 285, bagin pertama ras si peduaken. Kam, o Tuhan, pemetang nggeluhku, Kam empuna tedingku. Tedeh ateku, sikar ukurku, rembak tetap min ras Kam. Rembakkenndu aku, o Tuhan, ku kayu persilanNdu. Rembakkenndu aku, rembakkenndulah ku lebeNdu, o Tuhan. Pegegehilah badiakenna aku enda kawanNdu. Lepanndu aku tetap ukurku, bas neken peratenNdu. Rembakkenndu aku, o Tuhan, ku kayu persilanNdu. Rembakkenndu aku, rembakkenndulah ku lebeNdu, o Tuhan. Perpulungen, banci kam kundul. Pujin kerna perbahanen Dibata. Keadilen Dibata e me keadilen si maba kejuah-juahen. Si e teridah i bas biak Dibata si nepa manusia ras tinepa si deban nggeluh mulia bagi Ia. Keadilen Dibata me erbahan kita medolat. Keadilen Dibata me si erbahanca kerina tinepaNa terjaga alu mehuli. Si mbelin mehaga jadi erguna, si kitik pe la juru, tapi ibahanNa meherga. Ikataken kami bujur, Tuhan, i bas keadilenNdu si erbahan kami mehaga, dingen kerina tinepa pe erguna. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 368, siendeken ayat 1 ras 3. Puji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa. Sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Iinget kami padan Tuhan bas kegeluhen kami. Kam si mereken kegeluhen, pentetap ukur kami. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Pengakun kinikoten ndalanken kebujuren. Turang senina, megati latih siakap, gulut ukurta. Erkiteken melala si idah ras si gejap kinilaadilen ras kinilabujuren i sekelewetta, bage pe i bas geluhta jine. Lanai sieteh serpang pulah ingan ngendesken gulut ukurta. Meremang kal pengangkanta ras megati kal doni enda si pake nentuken sukat-sukat keadilen ras kebujuren i bas doni enda. O Tuhan, kugejap kurang kal geguhku guna ndalanken kinibujuren i bas geluhku, subuk i bas jabu, pendahin ras kegeluhen si tep-tep wari. Sampati kal kami, o Tuhan, i bas kinilangasupenku, ngangkai ras ndalanken keadilen ras kinibujuren i bas geluhku. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 446, ayat 1. Dosaku majekensa si lang lu Tuhanku. Salahku kap erbansa, enggo mambur darehndu. Kesahndu asalkenndu, benangku Tuhanku. Bage pengkelengindu kerina igengkenndu. Turang senina, labo kita ngasup mereken si la lit i bas ia. Labo kita ngasup ndalan keadilen adi la siangka, adi la kita nggeluh i bas keadilen ras kinibujuren Dibata. Perlu pe sisadari maka kebiaren, aru ate, perjengilen e me ulih kalak si nggeluh i bas kinilaadilen, kinilabujuren. Ngaku aku, o Tuhan, maka megati aku la adil ras bujur, si erbahan jabu ras temanku rate mesui. Ulihna, la lit kedamen ras ketenangen i bas pusuhku. Alemi min aku, o Tuhan. Siendeken i bas Kitab Ende-endenta 446 bagian si peduaken. Tersembah mungkuk aku, i adep-adepenNdu. Kerina kuakuken, la itebusindu. Bage pengarapenku, e isi pusuhku, mekuah min atendu, Kam kap penebusku. Perpulungen, mari ras kita tedis. Pergegeh idur Dibata nari. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina kita si ertedeh ate ndalanken kinibujuren Dibata. Nina Tuhan, "Kalak si ngkelengi Aku, Kukelengi kap. Dingen kalak si ngakui Aku kap Tuhan, Kukakuali kap ia. Adi erlebuh ia man bangKu, Kualoi me ia. Tupung ia i bas kiniseran, Aku kap ras ia. Aku kap si mulahi ia dingen si pemuliakenca. Kubereken umur si gedang jadi upahna, dingen Kukelini ia." Masmur 91 ayat 14 seh 16. Erkiteken kita enggo ipegegehi Dibata, sipuji Ia alu ngendeken i bas Kitab Ende-enden 417 bagian si pertama seh si peduaken. Kam Yesus Tuhanku, palas kegeluhenku, reh aku ngadap man bandu. Teguhlah min aku i bas dalani geluhku, la ula cellus ahengku. Dengkehken sorangku, erlebuh, o Tuhan, ngendesken pingko-pingkoku. Alemi min salah dosaku, o Tuhan, la akan bas kiniulin. Kam Yesus Tuhanku, sampati min geluhku, alemi Tuhan dosangku. La tapi terliget i bas bas adep-adepenndu kerina salah lepaku. Dengkehken sorangku erlebuh, o Tuhan, ngendesken pingko-pingkoku. Alemi min salah dosangku, o Tuhan, la arah bas kiniulin. Perpulungen banci kam kundul. Ngoge kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas Jesaya 43 ayat 16 seh 21, iogeken secara tunggal, bagenda katana. Nai ibahan Tuhan pasar arah tengah lawit, sada dalan arah lau si ergelumbang. IteguNa tentera si mbisa kempak kebenen gereta perang ras kudana si melala. Ampar ia kerina, lanai keke mulihi, bali ras sumbu lampu si nimpeti. Amin bage gia nina Tuhan, "Ulanai inget-inget kai si enggo ndekah jadi, la padah ipegedang kerna kejadin si nai-nai. Nehenlah kejadin-kejadin si mbaru si nandangi Kubahan. Situhuna gundari pe enggo mulai jadi. La kin iidahndu e? Kubahan pasar arah gurun pasir, janah lau mbelin maler i je. E maka rubia-rubia si meliar pe ipehagana Aku, bage pe biang kerangen ras perik unta. Sebab Kupepaler lau i bas gurun pasir, gelah lit inemen man bangsa pilihenKu. Bangsa e jine enggo Kutepa man gunangKu, lako ngendeken puji-pujin man bangKu." Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! I bas kita ngaloken Kata Dibata, mari sipindo kepentaren man Tuhan ras kita ertoto. Toto kita. Ipeteruk kami ukur kami, Tuhan, segelah kami demi alu kuasa KesahNdu si Badia, i bas kami ndengkehken ras ngaloken Kata Tuhan. Gelah alu bage, o Tuhan Dibata, pusuh kami desken taneh si mehumur, si sikap guna isuanken kerna Kata Tuhan. Rurat nteguh i bas pusuh kami KataNdu e, turah mejile i bas kegeluhen kami janah erbuah i bas kerina kegeluhen si berekenNdu man kami. KemahenNdu si meteruk pe pasu-pasu rapi, gelah ngasup ia nehken kata sura-sura Tuhan. I bas Kristus Jesus Tuhan kami, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, nande bapa turang ras senina i bas persadanta ras Kristus. Kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu enda ibuat i bas Padan si Mbaru nari, surat Paulus man perpulungen Pilipi, pasal 3 ayat 4b seh 14. Pilipi 3 ayat 4b seh 14, kuogeken man banta kata Tuhan, bagenda nina Tuhan. Adi lit kalak erpengakap maka banci ia ernalem nandangi adat-adat si teridah, bancin aku erpengakap bage. Aku isunatken asum umurku 8 wari. Aku tubuh selaku kalak Israel, suku Benyamin, janah kalak Heber asli me aku. Kerna ndalanken Undang-undang, kalak Parisi kap aku. Janah perbahan tutusna ateku ndalanken Undang-undang e, kugasgasi pe gereja. Bicara sekalak jelma banci rembak ras Dibata arah ndalanken Undang-undang, aku me si labo pernah ersalah. Tapi kerina si nai kuakap untung, genduari kinirugin kuakap erkiteken Kristus. Labo kerna si e saja, tapi kai pe kinirugin kuakap rimbangken si meherga e, e me penandai kerna Jesus Kristus Tuhanku. Erkiteken Kristus, enggo kuambekken kerinana, janah kupedirep si e kerina sampah-sampah, gelah banci kudat Kristus, dingen tuhu-tuhu ersada aku ras Ia. Lanai bo kuusahaken ngerembakken diringku man Dibata arah ndalanken Undang-undang. Tapi aku enggo rembak ras Dibata arah kinitekenku man Kristus. Dibata jine si enggo ngerembakken aku kempak diriNa erkiteken kinitekenku. Sada ngenca sura-surangku, e me gelah kutandai Kristus, dingen kugejap kuasa kekekenNa janah ikut aku ngenanami kiniseranNa, dingen bali ras Ia i bas kematenNa. Alu pengarapen maka aku ipekeke Dibata i bas si mate nari ku kegeluhen. Labo kukataken maka aku enggo ndatken si enda ntah pe enggo serta. Aku tetap erpala-pala guna ndatken pemere si enggo isikapken Kristus Jesus. Guna si e me aku iteguhNa janah ijadikenNa jadi sikerajangenNa. Si tuhuna, o senina-senina, labo aku erpengakap maka enggo aku ndatken pemere e. Tapi sada ngenca si kubahan, e me ngelupaken kai si arah pudingku janah erpala-pala ndatken si arah lebe. E maka pinter aku kiam ku tujun guna ndatken pemere e, e me pendilo Dibata guna kegeluhen i Surga, si ipesehNa man bangku arah Kristus Jesus. Terjang jenda kata Dibata. Shalom, mejuah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas wari Minggu enda kita bengket ku bas Minggu Judika. I ja Minggu Judika enda ibuat i bas Masmur 43 ayat 1. I ja tupung si e pemasmur lit i bas kiniseran perbeben, merasa bahwa ia ngenanami kinilaadilen ras kinilabujuren. I je me ia erlebuh man Dibata, segelah Dibata mpetangkas ncidahken keadilen ras kebujurenNa nandangi pemasmur si tetap nggeluh i bas sura-sura Dibata. Janah i bas Minggu Judika enda pe kita iajuk selaku anak-anak Dibata, selaku kalak si tek, segelahna amin pe i tengah-tengah kegeluhenta enda erbage-bage kiniseran ras perbeben si reh man banta. Mungkin erbage-bage ketidakadilen, kinilabujuren si terjadi i bas kegeluhenta. I bas si enda tetap kita setia, konsisten, ncidahken ketutusenta er-Dibata, erpengarapen maka i bas paksana Dibata mpetangkas keleng ateNa ras kinibujurenNa i tengah-tengah kegeluhenta selaku kalak si tetap ernalem ras erpengendes man baNa. Perpulungen si nikelengi Tuhan, adina sipepayo ku bas Pilipi 3 si jadi bahan khotbahta sekalenda. I jenda Paulus mereken sada pengertin pemahamen man perpulungen Pilipi, kerna kuga kin seharusna perpulungen e nggeluh i tengah-tengah erbage-bage tawaren, pengajaren-pengajaren si papak, i tengah-tengah erbage-bage cara hidup si la sesuai ras Kata Dibata, harus pang ia tampil beda. Adi sisik-siki kerna konteks perpulungen Pilipi enda, tupung si e Paulus lit i bas penjara, tapi i bas si e pe la ngkurangi kengasupenna nehken kekelengen nandangi perpulungen enda, tetap mediate mesayang ia. Ipegegehina perpulungen enda, ipersingetina, segelahna tetap metenget nandangi pengajaren-pengajaren si papak. Adi sioge ku datas i bas ayat 2 cukup kasar. Adi aku ngenen labo kasar, tapi Paulus sangat tegas ngatakenca man perpulungen segelah metenget nandangi biang-biang nina. E gambaren bahwa lit i tengah-tengah perpulungen e pekerja-pekerja si jahat, si secara tatapen mata ia erdahin guna Tuhan, tapi si tuhuna si niajarkenna petembil ras sura-sura Tuhan, cara geluhna la sue ras peraten Dibata, bahkan lit piga-piga kalak si mencari keuntungan guna dirina saja, bage pe piga-piga si tetap mempertahankan undang-undang sunat, ntah pe Taurat sebagai dasar guna banci ndatken keselamaten. Nah, i bas situasi si bagenda me ipegegehi Paulus perpulungen Pilipi enda. Adi sipepayo ku bas ayat 4b seh asa ayat 6, ituriken Paulus i je kerna ise ia marenda ras ise ia kenca jumpa ras Kristus. Gelahna e banci min mereken pemahamen, mereken usihen, mereken pergegeh man perpulungen, uga kin seharusna nggeluh. Adi kin sikataken kita enggo jumpa ras Kristus, enggo jadi sikerajangen Kristus. Enda dahndu jadi refleksi si pertama man banta. Ola kari sikataken bahwa kita anak-anak Tuhan, tetapi ternyata tidak ada bedanya dengan dunia. La lit bedana ras cara nggeluh kalak si la nandai Dibata. Ya. Sikap kita, hati kita, caranta ngerana, hubungenta sada ras si debanna, caranta menyikapi persoalan hidup, tidak ada bedanya dengan orang yang sama sekali tidak mengenal Kristus. Ya. Enda perlu menjadi refleksi man banta. Segelah kai? Segelahna tuhu-tuhu memang arah kegeluhenta enda teridah, igejapken kalak kehadiren Kristus e. Nah, adi ikataken Paulus i bas pengogenta enda ndai ayat 4b seh ayat 6, maka aku marenda e me kalak si tuhu-tuhu sangat memperhitungkan, mengutamakan hal-hal yang sifatnya lahiriah. Ya, sifatnya lahiriah. Sebab katakenna i jenda, adi lit kalak erpengakap maka banci ernalem nandangi adat, bancin aku. Ya, bancin aku. Engkai? Ayat 5 katakenna, "Aku isunatken asum umurku 8 wari." Segala tradisi, aturan, undang-undang idalankenna. Ya. Janah aku kalak Israel, suku Benyamin, kalak Heber asli. E si peduaken. Ayat 6, "Janah perbahan tutusna ateku ndalanken undang-undang, kugasgasi pe gereja." Tidak ada undang-undang yang tidak dijalankan Paulus. Bahkan dia adalah seorang yang sangat memahami tentang Taurat. Karena dia keluaran dari Universitas Gamaliel. E guruna. Tapi apakah cukup sampai di situ? Karakter biak nggeluh si harusna icidahken kalak si enggo jumpa ras Kristus. Sentabi. Coba kita koreksi apa yang dikatakan oleh Paulus. Jangan-jangan kita juga sering bali ras Paulus enda. Adi nindu soal Bandung Barat enda, aku marenda man tekisa. Banci. Aku marenda perintisna Bandung Barat enda. Bisa saja. Tehndu kin nibu langta, Pandita? Nibu langta empat gereja GBKP enda gugunga ia man tekisa. Bisa saja. Secara pengetahuan, nterem kal perpulungen GBKP enda bagi konkordansi erdalan tu, ayat-ayat tehna kerina. Jagona sa Pandita, ayat kai tendu? Tapi sekedar logos, sekedar pengetahuan, bukan rematosnya kan. Ya banci. Kristen nindu lampas kal kita jadi Kristen. Kalak Kristen asli kal aku, asli perban kai. Nande bapangku pe Kristen, banci saja. Ya. Ndalanken aturen nindu bas GBKP enda kudalanken. Kebaktian nindu PJJ pe aku dalanken, iuren adangen kudahiken, perpuluhen kubereken, ratur. Tapi cukupkah seperti itu? Nah, enda ateta sisik-siki bas minggu enda. Ya. Bagaimana kita betul-betul memang memahami bahwa menjadi Kristen itu bukan sekedar secara lahiriah, tetapi ada sesuatu yang harus kita perbaiki dengan perjumpaan kita dengan Allah. Iya. Memang la kang jelma bage. Nibu langna guru agama emeritus. Anakna Pilatus. Itu yang mau kita banggakan? Enggak. Ya. Bagaimana kita sebagai anak-anak Tuhan? Ya. Peganjangken diri. Adi ateku peganjangken diri, aku bisa. Sekarang yang kam banggakan, coba, aku tanya. Yang kam banggakan menjadi Kristen selama ini apa coba? Kai si banggakenndu? Bisa menjadi pengikut Kristus. Sekian lama saya menjadi Kristen, apa coba yang kam banggakan? Apa yang bisa kita banggakan? Adi soal si lahiriah nindu, aku si jagona, nina Paulus. Tapi ternyata bukan itu. La kap si utama nina Paulus. Ya. Kam lihatlah dunia. Kalau sekedar-sekedar itu yang kita banggakan di GBKP enda, la kap lit bedana kam ras dunia enda. Kam lihat kenyataan dunia sekarang. Yang dibanggakan apa? Pencapaiannya, duitnya, miliaran rupiah, dengan jet pribadinya, dengan mobil-mobil Lamborghini-nya, dengan sekian lama perempuan-perempuan yang ada di sekitarnya. Si man kemelan kenah pe enggo kakna jadi kebanggaan. Ya. Anak-anak muda sangat suka melihat konten-konten Crazy Rich-nya. Lihat Crazy Rich Bandung, lihat Crazy Rich Medan. Benar, rich-nya tading crazy-na nari, nimai adonna nari. Karena itu yang kita banggakan. Karena itu cara hidup dunia sekarang ini. Nah, lit si harus iubah i bas pemahamenta, jikalau kita memang mau menjadi seorang pengikut Kristus sejati, menjadi orang Kristen sejati. Kai nina Paulus i bas ayat 7? Tapi kerina si nai kuakap untung, genduari kinirugin kuakap erkiteken Kristus. Pertemuannya dengan Kristus dan kemauannya memberi diri hidup di dalam Kristus membuat perubahan yang sangat radikal di dalam hidup dan pemikiran Paulus. Maka adi ateta memang Kristen sejati, harus ada perubahan radikal bas cara hidup kita. Bagi PJJ-nta minggu enda, meriah ras ise pe adi lemis, lo terbane ninta. Ras ndeharangku pe la ku meriah, ras kalak kang ndorok meriah nina. Persoalanna mau. Bagaimana kita mengalami? Makanya sentabi kal nande bapangku kerina. Saya selalu menegaskan bahwa menjadi Kristen sejati bukan lamanya kita untuk hidup menjadi Kristen, tetapi bagaimana kita mengalami perjumpaan iman dengan Kristus dan perjumpaan itu merubah kita. Kan itu sebenarnya arti metanoia, pertobatan. Kristen KTP, Kristen tanpa pertobatan. Kan banyak anak-anak Tuhan gitu. Ya. Kerina, si nai iakapna keuntungan, hebat kakna nggas-gasi kalak Kristen. Jago kakna kerna pemetehna. Jago kakna kerna undang-undang sunatna. Ternyata itu sia-sia. Dan itu tidak bisa menyelamatkan. Itu tidak bisa membawa saya kepada pencapaian tentang kehidupan yang kekal, tentang kemuliaan Allah. Bahkan itu semua membuat saya semakin jauh dari Tuhan. E maka meriah kuakap jadi imbang Kristus marenda, nina. Adi meriah denga siakap jadi imbang Kristus, berarti kita belum mengalami perjumpaan yang benar dengan Tuhan i bas kegeluhen enda. Nah, e si pertama. Ya. Kami la fokus ku bas temanta soal kiniseran lebe. Tapi mari kita dulu mengubah hati kita, karakter kita. Asal enggo dung e, soal kiniseran gampang. Ya, soal kiniseran labo mesera. Nah, bagaimana kita sebagai anak-anak Tuhan? Apakah dunia ini masih kita anggap lebih penting ketimbang Kristus? Ya. Atau sebaliknya? Aku tertarik dengan kalimat yang diucapkan Yesus, Matius 6 ayat 21. "Sebab i ja ertandu, i je ukurndu pe." Adi lit denga kam si doni enda ngenca ukurndu, berarti erta doni enda denga ngjangndu. Tapi orang yang sudah ada hartanya di surga, dunia ini dia buat untuk sampai ke sana. Maka pas kal kata Yesus, "Ja ertandu, je ukurndu." Paulus ertana enggo surga. Makanya dia memikirkan dan melakukan hal-hal yang sifatnya surga. Mbiar ka aku, termasuk aku pe, si sada kali dua langa lit surga baginta. Maka medoni denga kal rusur ateku. Pas kal kata Tuhan, "Ja ertandu, je ukurndu." Lang adi enggo lit ertata jo, uga pe jah ukurta. Uga carana gelah seh aku ku jah. Uga carana gelah kudat erta si jah. Sama seperti orang bertanding. Bukan startnya yang jadi pikirannya, finishnya. Sebab jah erta, lo jenda. Kam enggo jah, ndu evaluasi ka enda me bage. Lo palah jerleng pendito, pimpetna nari ngkelendu ka kari. Aku si tuhu ngenca kuteh ngatakenca, si la tuhu alu ku beluh ngatakenca. Iya. Saja melala kap perpulungen e asal mbernas ban pertua diaken e kata Dibata. Pertua pe sernaring ni. Sernaring ni. Pangen, apai nge kam pangen pertua diakenndu e, panditandu, malang man Tuhan tah malang bandu? Adi malang bandu banci, puji-puji kam, "Ih, kam kal bi, andiko mantap ndu bini," padahal menor. Karena kita nggak siap menerima itu. Nah, mari ya, itu yang pertama. Kuja pemikirenta, kemana kita? Nah, e maka si berikutna. Kai ikataken Paulus i jenda, labo kerna si e saja, tapi pe kai pe kinirugin kuakap rimbangken si meherga e, e me penandai kerna Jesus Kristus, Tuhanku. Pengenalan akan Kristus membuat dia semakin tahu diri dan tahu apa yang menjadi fokus hidupnya. Orang yang sungguh-sungguh mengenal siapa Allahnya, pengenalan yang dalam akan Allahnya akan membuat dia semakin mengenal diri. Kenapa banyak orang Kristen lupa diri? Karena pengenalannya terhadap Allahnya juga dangkal. Ya, persoalannya. Penandaina man Dibata kin pe dangkal. Makanya dia seakan memegahkan diri, menyombongkan diri. Kan itu Paulus sebelum dia mengenal Kristus kan. Saya hebat, saya dihargai, ku ja pe ia ihormati kalak. Tapi kenca ia jadi rasul, ih, kiniseran kal kerina. Tapi katakenna em keuntungen. Adi marenda ia langa jadi rasul, ipehaga kalak. Mbiar kalak man bana, malang kalak man bana. Kenca ia jadi rasul e, penjara, ipesega-sega, itulak, harus lompat berngi. Secara manusia turna kinirugin bas Dibata enda. Tapi ternyata itu yang Paulus bilang keuntungan. Karena apa? Pengenalannya akan Kristus membuat dia mengalami perubahan. Ya. Kita uga perubahenta me bage. Adi orang biologi ngatakenca metamorfosis nina. Ya. Kepompong, ulat kepompong jadi kupu-kupu. Si ndai mejin ciga ateta megatel ka, jadi mejile, sikap siakap natap-natapsa. Meriah ukurta ngidahsa. Cibet. Metamorfosis ia jadi kai? Siri-siri. Kuinget marenda kutah ngayak-ngayak siri-siri. Tama pulut bas lide ayak-ayak siri-siri meriah akap. Ntah kacilulun ngenca kita ateku. Adi kacilulun rehndu nipe kacilulun, kulitna ngenca nangtang, nipe tetap nge nipe, reh belinna pe. Reh galang nangkang manuk man telinenna tu. Ada perubahan yang lebih sempurna di dalam diri kita ketika kita semakin mengenal Kristus i bas kegeluhen enda. E maka selanjutna, kai nina Paulus i bas ayat 9? Tuhu-tuhu ersada aku ras Ia, lanai bo kuusahaken ngerembakken diringku man Dibata arah ndalanken undang-undang, tapi aku enggo rembak ras Dibata arah kinitekenku man Kristus. Dibata jine enggo ngerembakken aku kempak diriNa. Adi aslina katakenna, Allah menangkap aku dan mendekatkan aku kepada diri-Nya. Enggo iperembak Dibata aku ras diriNa. La kin kandu sada kinihagan kel e? Di minggu-minggu Pasion ini, kita mengingat sengsara Tuhan Yesus, pengorbanan Tuhan Yesus, guna banci mperembakken diriNa ras kita, bukan karena inisiatif kita, bukan karena layak kita. Tapi banyak anak-anak Tuhan tidak menghargai itu. Ya. Bah, kita sebagai anak-anak Tuhan bisalah menghargai apa yang Allah sudah lakukan untuk mendekatkan diri-Nya dengan kita. Enda si pedauh rusur dirinta ras Dibata, Dibata merhat ndeher ras kita. Kita ma merhat ndeher ras Ia. Merhat kal kita rusur ipasu-pasu, reh dauhna kita rusur ras ulu pasu-pasu e. Akerah. Di dalam Kristus, en Christo. E maka Paulus katakenna, "Lanai aku si nggeluh, Kristus." E maka sura-surangku, pemikirenku, kai pe si jadi fokus geluhku enggo Kristus i je. Uga kita sebagai anak-anak Tuhan, marilah sidakken enda i bas kegeluhenta, bahwa kita rembak ras Tuhan. Sihargai kai si enggo iban Kristus i bas kegeluhenta sebagai kalak si erkiniteken. E maka ayat 10. Sada ngenca sura-surangku e me gelah kutandai Kristus, dingen kugejap kuasa kekekenNa, janah ikut aku ngenanami kiniseranNa, dingen bali ras Ia i bas kematenNa. KekekenNa, kiniseranNa, ras kematenNa. Yang selalu kita bicarakan adalah, saya mau bangkit bersama Kristus dan berada bersama-sama dengan Dia dalam kesenangan yang kekal. Tapi kiniseran ras kematen e lupa kita. Kita kan selalu gitu, "Saya ingin bangkit bersama Kristus." Paulus tidak lepaskan kebangkitan dengan kiniseran ras kematen. Kalau kam mau bangkit bersama Kristus, i ja aku, i je kam pe nina Kristus, harus ada yang kita lewati. Kai? Kiniseran ras kematen bagi Kristus. Adi kekena ngenca atendu keke, enggo bali ras anak sekolah. Jadi kai atendu, "Ya, aku pagi jadi pejabat ateku," nina, "jadi menteri," nina. Cubana akapndu tunduh rumah. Sekolah ningen ia si melauna reh, kundul ka arah pudi, ia ka si lampasna mulih. Malah tuhu. Kan banyak anak-anak Tuhan gitu. Aku ingin bersama dengan Tuhan nanti di kehidupan yang kekal. Ngapuli rusur kal kak si belasken e. Ola atendu ceda. Sebab Kristus enggo naluken kematen e. Enggo keke ia, maka kita pe pagi ipekeke. Hanya di situ, makanya teologi kita kadang-kadang nggak bener gitu. Ingat, sebelum keke lit mate, sebelum mate lit kiniseran, itu yang harus kita jalani. Saya lebih suka menyampaikan tentang kiniseran ras kematen asang kekeken. Kita kan nggak gitu, yang enaknya belakangan kan gitu. Sama seperti Matius 6 ayat 33. Darami lebe kinirajan Dibata maka kerina tambahken Dibata bandu. Si arah pudi neng ta merhat lebe. Si tambahkenna kerina e. Kita kan gitu, paling suka ayat-ayat yang betul-betul memang, ih, iya ya, iya ya, gitu. Mantap ya, gitu. E maka reh kenca bade, reh kenca tantang e lapat nge. Lapat. Bagaimana kita sebagai anak-anak Tuhan? Marilah. Ya. Ikut ngenanami kiniseran. Adi Yesus ngatakenca Matius 16 ayat 24, "Ise atena ikut ras Aku, arus ipersilangna bana." Tidak ada keakuan dalam hidupnya, tetapi betul-betul hidupnya dikuasai dan dikendalikan oleh kehendak Allah. Ipersanna kayu persilang, jenari ikutkenna Aku. Ya, memikul salib. Ada pengorbanan yang harus kita lakukan bukan untuk diri kita. E kap mikul salib. Adi bandu denga ngukurkenndu, e labo salib. Sentabi. Ya, itu bukan salib. Kristus yang Dia pikul salib. Bukan Dia yang Dia pikirkan, kita. E kap salib. Nah, gua kita sebagai anak-anak Tuhan, banta denga nge siukurken, sikataken pikul salib. Lit pinakit bas daging kulanta. Ise je siukurken? Dirinta. Paulus kai nina, "Telu kali aku ertoto," nina Tuhan, "cukup. Arah si e kam banci mpetangkas uga gegehku," nina Tuhan. Yang dia pikirkan bukan lagi penyakitnya, bukan lagi dirinya, tapi bagaimana dari kelemahanku ini aku menyatakan kemuliaan. Itu salib. La bagi ukurndu agi-agi kami tengah-tengah jabu. Ndiko padanku e, oh, latihna kel aku marenda mupussa, pegalang-galang anak kin pe la bagi. Itu bukan salib. Tapi ketika la bagi ukurndu anak-anakndu megenggeng, sabar kam, mencoba kam meminta hikmat kepada Tuhan supaya anakku di dalam keberadaannya tetap menerima kasih sayang Kristus melalui diriku, dan aku tetap bisa memuliakan Tuhan, menyatakan kemuliaan Tuhan di tengah-tengah perbebenku. Itu salib. Ya, ya salib. Bukan lagi untuk kita, tapi untuk orang lain dan untuk Tuhan. Dengan ikutkenna Aku. Artinya mengikut Kristus, berada di belakang Kristus, dan meneladani apa yang dilakukan oleh Kristus. Mengikut, berada di belakang, dan meneladani apa yang dilakukan oleh Kristus dalam hidup kita. Nah, enda si harus sidalanken. E maka bas kiniseranta genduari enda, ya megenggenglah, sabarlah. Aku malah berpikir bagenda nande bapa. Kiniseran e seri ras vaksin. Anggap saja itu vaksin. Vaksin ah dandu virus nge masukken ku bas dagingta. Suntikken virus e gelahna betul-betul terbentuk antibodita. E makana reh pe korona e enggo siap ia bas ngelawansa. Anggap saja bage perbeben enda. Menjadi vaksin bagi diri kita supaya semakin berat pun nanti tantangan yang ada, kita sudah memiliki pertahanan yang hebat. Memang awal-awal vaksin e banci ngindet, banci ngal. Reh perbeben e mon-mon, andiko, ninta, wajar. Tapi jangan larut. Bage. Jangan dikuasai dengan tantangan, jangan dikuasai dengan beban hidup. Move on. Susah ninta rusur, susah. Ya. Bagi kita vaksin ma bage, lit deba ngindet, lit deba ngal. Ya. La teh turi-turina gualah dagingku e la sikap ateta. Bage kam, anggap saja itu menjadi vaksin untuk mempersiapkan kita untuk menghadapi perbeben kegeluhen ini. Nah, e maka selanjutna ayat 12 seh ngasa ayat 14. Paulus mengalihkan pandangannya kepada apa yang di depannya, bukan apa yang di belakang. Aku rusur kal kuataken, Tuhan tidak mau tahu siapa Anda dulu, yang Dia mau siapa Anda sekarang. Adi kalak Karo lang, balikkenna. Ni bulangna pe kuteh anaka, megua ka maka jadi pertua. Ni. Itu kan yang dilakukan Paulus. Tuhan nggak mau tahu Paulus itu seperti apa dulu. Tapi sekarang Paulus itu betul-betul mengikat dirinya kepada Tuhan. Me kin si ikataken Dibata man bangsa Israel i bas pengogenta si pemena ndai. Ola nai inget-inget si arah pudi. Ola nai inget-inget kiniseranndu. Ola nai inget-inget si erbanca atendu mesui. Nahanlah kai si ateku kubahan man bandu ku lebe enda. Ada nggak kita terkungkung dalam masalah yang membuat kita jatuh, kegagalan, kekecewaan? Kerina sibuniken. Bas dirinta enda, ya kita nggak sanggup dong melihat apa yang Tuhan mau rancang buat kita. Apa yang buat terkadang kita tidak melihat pintu di depan kita yang Allah buka buat kita? Karena di dalam itu hanya ada apa? Masa-masa lalu, kekecewaan, sakit hati, kegagalan kita anggap itu menjadi sesuatu yang besar yang membuat kita tidak bisa melihat kasih Tuhan. Melik kam anak Kabanjahe. Metehndu Embang Pasiung. Embang Pasiung na Kabanjahe ya. Embang Pasiung ingan buang sampah e. Si melket-melket kerina bas. Bagaimana kita mau melihat kasih Tuhan cuma? Mamadin gak ndu singet-inget si mejile-mejilena saja. Muat ta tunduh e. Memadin gak ndu singet-inget si ateta jadi asang si ateta erban selesai. E kak maka melala jelma lampas tayang melaun tunduh nina. Inget-inget si la joreah rusur. Paulus nggak gitu. Dia lebih fokus. Kuakap melala kam orang tua kami erkendaraan me bage. Kenapa kaca mobil itu jauh lebih besar daripada kaca spionnya, coba? Supaya kita lebih fokus ke depan ketimbang ke belakang. Yang di belakang itu hanya menjadi pembelajaran supaya kita tidak kembali, supaya kita tidak mengalami kecelakaan. Hanya menjadi peringatan buat kita. Ma banci bayangkenndu bicara galangen kaca spion asa kaca depan. Balikken. Iya. Kutadingken kerina si arah pudingku. Adi bas perjabun ndu konseling ka enda. Menyelesaikan masa lalu untuk memulai sesuatu yang baru. Iya. Banyak orang memulai sesuatu yang baru tanpa menyelesaikan masa lalu. Ma bage? Kita uga i bas kegeluhen enda. Berani nggak meninggalkan sesuatu yang tidak baik di dalam kehidupan kita dan beralih kepada Kristus i bas kegeluhen enda? Nah, enda me si menjadi tugasta ku lebe wari enda. Ntah kai gia si terjadi i bas kegeluhenndu si ndube, masa lalu kita, perbeben-perbebenta, tekanan-tekanan yang datang ke dalam kehidupan kita. Mari menatap masa depanlah. Anak-anak Permata, mungkin banyak kegagalanndu. Ya. Maaf, ntah kusingetken gia enda, ntah lit kam si ngikuti SMPTN belakangen enda. Masih gagal. Jangan ingat-ingat itu. Lihatlah apa yang Tuhan mau buat bagi kamu ke depan hari. Itu jauh lebih penting. Ya. Ketimbang inget-inget si arah pudi. Adi pernanden nggit kal nginget-inget si arah pudi. E kak maka asal rubat kita, si 7 tahun si lewat pe ingetna. Marenda kin pe bage, lang kin pe bengkila marenda tehndu, nina ka. Ikut ras si mate ah pe keke kerina. Jangan seperti itu hidup. Jangan biarkan masa lalu kita, perbeben-perbeben, kekecewaan-kekecewaan kita menguasai kita. Ayat 14 kai nina, "E maka pinter aku kiam ku tujun guna ndatken pemere e, e me pendilo Dibata guna kegeluhen i Surga." Dia fokus kepada apa yang Allah siapkan di depan, sehingga sekalipun banyak yang menggoda dia di dalam perjalanan itu, Dia tetap fokus terhadap apa yang Allah inginkan. Bali ras kalak lomba lari. Ya, dia fokus, uga gelah seh ku jah. E maka bicara lit kin pe je penonton e temanna meriah, dia akan terus fokus. Dia tidak akan tergoda. Lang man bicara lit kita lari, lomba lari dah, ja ka nge nande Biring ndai tena, tading. Sebelah ja ka nge nande Ribu ndai nonton aku e tena. Ngem tading. Fokuslah, fokus. Ya, fokus dalam artian kami mau mengatakan, bukan kita mengabaikan keduniaan ini, tidak. Tapi pakai semua yang Tuhan berikan di dunia ini untuk semakin mendapat apa yang Allah siapkan. Ya, erta doni la banci mbaba kita ku surga, tapi erta doni banci mbaba kita ku neraka. Tergantung kita. Ya. Makanya iman kita yang harus kita kuatkan. Ya. Temanta ngatakenca i bas wari sendah, ikut ngenanami kiniseran Kristus. Ya. Masuk ke dalam penderitaan Kristus. Menyatu dengan apa yang Kristus sudah lakukan dalam kehidupan kita. Jadilah anak-anak Dibata si megegeh, megenggeng, i bas kiniteken ras pengarapen sebab tek kita, gia min pe melala kiniseran perbebenta, melala kinilabujuren si terjadi i bas geluhta, tapi i bas paksana Dibata ncidahken lias atena nandangi kita. Tuhan si mpengasup kita. Amin. Toto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo seh man kami i bas wari enda. Pasu-pasu kami Tuhan, pasu-pasu kataNdu. Gelah kataNdu enda banci ialoken ras ipakeken kami i bas geluh kami. KemahenNdu enggo ngadi ngerana, tapi KesahNdu si Badia tetap ngerana ku bas pusuh ukur kami. Gelah alu bage Tuhan, tuhu-tuhu bali ras Paulus si mengalami perubahan si cukup radikal i bas kegeluhenna, i bas perjumpanna ras Kristus. I ja ndube ia merasa bangga dengan pencapaian secara kedonin enda. Bagem kami selaku anak-anak Dibata. Mungkin selama enda enggo sambar fokus geluh kami, Tuhan. Erkiteken tergoda, terkontaminasi kami ras biak-biak doni enda. Enggo hal-hal si bersifat lahiriah si ipetengah kami bas kami erkiniteken man Tuhan. Tapi bas wari enda ipersingetindu kami, gelah mulih kami ku bas sura-sura Tuhan. Maka situhuna labo hal-hal si lahiriah si isuraken Dibata si cidakken kami bas kegeluhen enda. Tapi bas perjumpan kami ras Tuhan, i bas reh bagesna penandai kami man bandu, semakin kami iubahken, subuk i bas perukuren kami, i bas pemikiren kami, i bas kami menyikapi kegeluhen enda, terlebih-lebih i bas fokus ras tujun kegeluhen kami selaku kalak si erkiniteken. La lit gegeh kengasupen kami, Tuhan si nampati dingen si pengasup kami. I bas Kristus Jesus Tuhan kami, reh kami ertoto man bandu. Amin. Asa bancina mari ras kita kerina tedis. Raduken kerina kalak si tek i belang-belang doni enda, marilah siakuken kinitekenta ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkun arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina kekelengen Tuhan. Seh paksana kita nehken persembahenta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas man banta nina, "Persembahkenlah diri man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, sebab bage kap arusna kam ersembah selaku tinepa si rukur." Tupung siendesken persembahenta sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta 289, sada ras si peduaken. Lalap sikataken bujur, beritaken kemulianNa. senina menemas geluhta. Tengah-tengah kapal musuh, lalap la ngataken bujur. Inget ka pedena rusuh, segedah umur, Dibata kap cilinggenta, malem ateta. Tuhan Dibata pengalementa, pedana nembas geluhta. Mari ras kita ertoto kerna persembahen bage pe siapata. Toto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, i bas kerina keleng ate ras pasu-pasuNdu. I bas wari enda enggo ibereken Kam kesempaten, banci kami radu ras ersembah man Tuhan i bas kebaktin Minggu kami. Puji-pujin kami, kataNdu si enggo ialoken kami, Tuhan si masu-masusa. Ertoto kami i bas paksa enda kerna kegeluhen kerina perpulungenNdu, Tuhan. Tek kami la terligen mataNdu natap ku bas situasi geluhna, perbeben si lit i tengah-tengah perpulungenNdu i bas jabuna sekalak-sekalak. I bas si enda, Tuhan, sampati kal kerina kami anak-anakNdu. Segelah la kami kote, la kami talu i bas kerina perbeben enda, tapi alu penampat kuasa KesahNdu si Badia tetap ukur kami ernalem erkiniteken man baNdu saja. Pengarapen kami la terjang hal-hal si bersipat kegeluhen doni enda, tetapi pengarapen kami e me keleng ate Kristus ras kemulian si tetap ibereken Kristus man kami i bas kegeluhen kami. Kepentaren Tuhan si ngajari kami pe i bas menyikapi kerina situasi geluh enda bagi sura-sura Tuhan saja. Pasu-pasu kesehaten kami, mejuah-juah kerina perpulungenNdu, pedauh mara bahaya, bage pe sakit pinakit i bas kegeluhen kerina perpulungenNdu. Terlebih-lebih, o Tuhan Dibata, jabu-jabu perpulungenNdu pe, Tuhan si masu-masusa. Keleng ateNdu tetap jadi palas kami nggeluhken geluh kami. Selaku bapa nande ras anak-anak ersada arih kami. Sikeleng-kelengen kami, Tuhan, gelah alu bage arah jabu kami pe terpuji gelarNdu. Sebagai orang tua, persingeti kami rusur, dingen pengasup kami tetap jadi wakil Dibata ndahiken dahin si enggo ipercayaken Dibata man kami bas ngepkep anak-anak kami, bage pe bas kami ngelaken keleng ateNdu. Gelah alu bage, Tuhan, anak-anak kami pe tuhu-tuhu jadi anak-anak si erkemalangen man baNdu, penandaina payo ras benar kerna Dibata i bas kegeluhen enda. Kerina anak-anak kami pe pasu-pasu, Tuhan, si kitik denga i bas tumbuh kembangna pasu-pasu sehat mejuah-juah. Bage pe si enggo sekolah, si enggo erdahin pe Kam si mereken ketutusen man bana, tambah-tambahi pemeteh ras kepentarenna. Gelah arah kai si idalankenna pe tuhu-tuhu malem atena, malem ate kami sebagai orang tua. Secara khusus i bas pergaulen kerina anak-anakNdu, Kam si ngajari ia i tengah-tengah kegelapen doni enda, anak-anakNdu tetap banci jadi terang, dingen banci jadi rudang-rudang si merim subuk i tengah jabu gereja, bage pe i bas kehadirenna i tengah-tengah kegeluhen enda. Bage pe, o Tuhan Dibata, anak-anak kami si mungkin i bas paksa enda sangana ndarami dahin pe, Kam si nuduhken pendahin si cocok si payo man bana sue ras potensina. Si sangana ndarami teman nggeluh secara umur enggo meganjang, enda pe, o Tuhan, Kam si nuduhken teman si cocok, si tuhu-tuhu banci mpebelin kinitekenna man Tuhan i bas kegeluhen enda. Kerina pendahin usaha perpulungenNdu, asa gegeh kengasupen idahikenna, lebih asa si e, Tuhan, Kam si ngajari, tetap bujur, tetap mehuli, tetap benar kami i bas kerina dahin ras usaha kami, janah tek kami, arah si e pe cukup pemereNdu, sampur keleng ateNdu i bas kegeluhen kerina anak-anak Tuhan. Ertoto kami i bas paksa enda kerna kerina pelayanen gerejaNdu i bas runggun kami enda. Pasu-pasu tetap pelayanan gerejaNdu subuk secara runggun sektor kategorial, Kam si mperlengkapi tetap gereja Tuhan i bas nehken pelayanenna. SerayanNdu, pandita kami, pertua diaken, pertua diaken emeritus, pengurus sektor, pengurus kategorial, guru sekolah minggu, bage pe mungkin lit kepanitian i tengah-tengah runggun enda. Enda pe, o Tuhan, Kam si masu-masu kerina anak-anakNdu enda, radu ras jabuna, norana ras anak-anak, gelah alu bage, Tuhan, alu gegeh kesehaten si berekenNdu man bana, tetap ersada arihna meriah ukurna i bas ndahiken dahin pelayanen si enggo iampekenNdu ku bas kegeluhenna. Ertoto pe kami paksa enda nandangi kerina ngawani perpulungenndu, bahan maka gelah perpulungenndu tetap tutus setia i bas Tuhan, numpak-numpak pelayanen gereja Tuhan, janah ngasup ngergai kai si ilakoken kerina serayanndu, guna ngepkep pertendin kami selaku anak-anak Dibata. Secara khusus ertoto kami paksa enda kerna rencana gerejandu, erbahan musyawarah sidi jemaat i bas tanggal 10 April enda. Kerina anak-anakndu, majelis, bage pe utusen-utusen si mengikuti musyawarah sidi enda, Tuhan si mperlengkapi, Tuhan si mereken gegeh kesehaten, gelah alu bage musyawarah enda banci kami mengevaluasi, bage pe mereken usul-usulen guna pelayanen si terulin i tengah-tengah gereja Tuhan ku lebe wari enda. Bage pe, o Tuhan Dibata, ertoto kami bas paksa enda, nandangi piga-piga kekelengen kami si paksana lit i bas kekoten daging kula. E me kekelengen kami liasna beru Ginting, si paksa enda irawat i Rumah Sakit Elizabeth Medan, bage pe kekelengen kami Nara beru Ginting, si paksana irawat i Rumah Sakit Sentosa Kopo. Kekelengen kami i Bandung Pusat nari, e me Aurelia Helena Kinanti beru Keliat, si sangana irawat i Rumah Sakit Immanuel, bage pe Josephine beru Perangin-angin, si sangana irawat i Rumah Sakit Hermina Pasteur, kekelengen kami Bapa Erwin Ginting, si sangana irawat i Rumah Sakit Hermina Pasteur, kekelengen kami Naras Bapa Egi Sembiring, si sangana irawat i Rumah Sakit Sentosa Kebonjati. I bas kerina kekoten daging kula kekelengen kami enda, Kam si masu-masu Tuhan, Kam si mereken semangat, si mereken sukacita man bana, gelah alu bage i bas penakit daging kula, la ia talu, tapi megegeh ia i bas persadanna ras Kristus. Dudurken tanNdu si melias pe jamah daging kulana Tuhan, tambar pangan inemen si pakekenna Tuhan si masu-masu, tambah gegeh, tambah kesehatenna pe. Bage pe ertoto kami bas paksa enda, nandangi kekelengen kami, serayanNdu, keluarga pertua Bapa Ela Tarigan, i ja i bas piga-piga wari si lewat, orang tua kekelengen kami Nini Karo Ela, enggo leben ngadap man Tuhan. I bas kerina enda Tuhan, Kam si nampati keluarga si tadingken, gelah la ia berlarut-larut i bas ceda aru atena, tapi iendeskenna kerina enda man Tuhan isikapina enda, alu kiniteken si enggo ialokenna sedekah enda. Alu bage, lampas kerina keluarga terapul, tetap ersada arih ersenina erturang i bas penadingken orang tua kekelengen kami enda. Bage pe, o Tuhan Dibata, ertoto kami, radu ras keluarga Calvin Pinem i Runggun Bandung Pusat. Meriah ukur kami erkiteken enggo ipelimingken Tuhan sekalak anak ku tengah-tengah jabuna. Enda pe, o Tuhan, Kam si masu-masu keluarga enda, bapa ras nande tetap pegegehi Kam, jadi orang tua si nehken sura-sura Tuhan, nande i bas masa pemulihen, enda pe, o Tuhan, Kam si masu-masusa. Anak kekelengen kami si enggo ipelimingken Kam pe i bas tumbuh kembangna lit i bas perkuah ate Tuhan. Bage pe ertoto kami i bas paksa enda nandangi keluarga Sandro Sianturi, si bas piga-piga wari si lewat pe sangana erceda ate, enda pe, o Tuhan, Kam si mpegegehi, Kam si ngapuli ia. Gelah alu bage, o Tuhan Dibata, i bas ceda atena pe tetap banci ia ersaksi kerna Kam ras kerna kinitekenna man bandu. Bage pe, o Tuhan Dibata, ertoto kami nandangi kerina anak-anakndu si enggo nehken persembahen pengataken bujur, persembahen persepuluhen, bage pe persembahen-persembahen si deban i tengah-tengah pelayanan gereja Tuhan guna mendukung pelayanan gerejandu. Enda pe, o Tuhan, Kam si masu-masusa, Kam ersemulih ku tengah-tengah kegeluhen kerina kekelengen kami enda. Gelah alu bage, o Tuhan, tambah-tambah kesangapen, tambah-tambah kemalemen atena, sehat mejuah-juah ras kerina keluarga pe. Bage pe ertoto kami paksa enda nandangi kekelengen kami si berulang tahun i bas minggu enda. E me kekelengen kami Ananda Eka Risti beru Manihuruk, Sinta Afi Karin beru Ginting, Bapa Roy Manurung, Pasa Matiu Andre M Sebayang, Nande Jansen Sitepu beru Tarigan, Chelsea beru Sitepu, Nande Immanuel Surbakti beru Ginting. I bas pertambahan usia kekelengen kami enda kerina, tetap bereken kesehatan, umur si nggedang man bana, pasu-pasu kegeluhenna Tuhan, tambah-tambah sukacita ras kemalemen ate si bereken Tuhan. Reh ngasupna pe nehken tanggung jawab bagi sura-surandu, Subuk mungkin selaku bapa, nande bage pe anak i tengah-tengah jabu. Bage pe ertoto kami nandangi keluarga Bapa Felicia Bangun, si ulang tahun perjabun i bas minggu enda. Malem ate kami, meriah ukur kami Tuhan, ndube Tuhan si mpersadaken ia i bas sada keluarga, jadi sekalak perbulangen, sekalak ndehara i tengah-tengah jabu, janah i bas pertambahan usia perjabun enda pe tentu melala dinamika si enggo ibentasina. Tapi tergejap keleng ate Tuhan, pasu-pasu Tuhan, e maka tek kami ku lebe wari enda pe, jabu enda tetap lit i bas kepkepen Dibata, keleng atendu jadi palasna, pasu-pasu sehat mejuah-juah, panjang umur, ertambah-tambah kesangapen ras kemalemen ate, si isehken Tuhan ku tengah-tengah kegeluhen ras jabuna pe. Ertoto kami i bas paksa enda, o Tuhan Dibata, nandangi bangsa ras negara kami, pasu-pasu tetap bangsa ras negara kami, pemerintah kami pusat seh ku daerah pe, SahNdu si Badia si ngajari ia i bas nehken tugas tanggung jawabna. Bage pe i bas penanganen pandemi enda Tuhan si masu-masusa, gelah tuhu-tuhu semakin stabil situasi kami. Alu bage, ku lebe wari enda pe, banci status pandemi enda jadi endemi, alu bage aktivitas kami pe banci ilaksanaken kami bagi arusna i bas kegeluhen enda. Bage pe, o Tuhan Dibata, ertoto kami i bas paksa enda, kerna persembahen si enggo ipepulung kami, alokenndu pasu-pasu, si tading i bas kami pe ajari kami ngaturken ras makekenca. Kerina anak-anakndu si enggo ertugas ngelai Tuhan i bas wari enda, Tuhan ersemulih, Tuhan si masu-masu, kekurangan keterbatasan kami Tuhan si ngkuhisa, jadi kemalemen ate i bas kegeluhen perpulungenndu. Sirang kami i bas paksana, temani kawali kami, wari enda pe kegeluhen kami lit i bas perkuah atendu. I babo si enda ampuni kami i bas kekurangan salah dosa kami, i bas Kristus Jesus Tuhan kami, reh kami ertoto man bandu. Amin. Alu mehamat asa bancina mari ras kita kerina tedis. Seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata me ulu keadilen si mbela kita i bas kinelabujuren doni nari. IdiloNa pe kita gelah nggeluh i bas keadilen ras kebujuren. Erpadan kami, Tuhan, ernalem man keadilen ras kebujurenNdu. Kami pe erpadan ndalanken keadilen ras kebujuren i bas jabu kami, i bas gereja, masyarakat, ras i bas pendahin kami. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, sipuji Tuhan, Kitab Ende-Endenta 391 ras si peteluken. Pengasup kami, o Tuhan, gelah pedaNdu banci idalanken, emkapken dang kami bas kegeluhen, kataNdu si man leman. Gelah tangkas kata ras perbahanen, bannin kami tetap bas kebujuren, surgaNdu kap perayaken. Kawali kami, o Tuhan, alu geger ras kuasaNdu si mbelin. Ola ngilah kami idup si setan, si atena ncedaken. DamenNdu gelah tetap kuarapken, ban kelengNdu ngenca kap kami atan, bengket ku bas kesangapen. Ertoto kita bagi si niajari Tuhanta Jesus Kristus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi ola ngilah kami dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah alu dame ras mejuah-juah, lakokenlah keadilen ras kinibujuren i bas kegeluhenndu, guna mpegegehi kam ngelakoken si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si simpar alu kebayaken, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta, tetap, megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Turang ras senina bas kekelengen Tuhan, kebaktinta enggo dalan mehuli, guna sede ngataken bujur kita bas Tuhan alu paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina.